ma gorwel, ond dwi'n gwybod bod gorwel arall o'r gorwel hwnna, mae gorwel arall. So mae'n cadw fynd reit rownd y byd, a na gyd allai'n feddwl am yw beth yw'r gorwel nesaf. Wel, mae'n teimlo fel, wel, catre yw e. Dwi wedi bod fan hyn o Ddarren Cesingeni. Dwi wedi hala 68 o mlynyddoedd yma, a dwi'n cael yr un teimlad bob tro fi'n gweld e. Mae'n rhan ohona i, a dwi'n teimlo fel rhan o'r tirlun hefyd. Mae mor dawel, mae gwmaint o flodau, a gwmaint o natur reit rownd o ni. Sim ond beth, mae adar yn paso trwy'r amser, mae o dan trad ni, mae anifeiliaid bach a pethau, ond y blodau dwi'n meddwl yw'r ar hyn o bryd, amser hyn o'r flwyddyn, y blodau sy orau. Twmpathau morgrug, mae lot o waniaeth blodau yn tifu arnyn nhw. Mae thrift fyna, a hwnna'n un bach pert. Reit ar yr arfordir mae gwmaint ohono. A bob blwyddyn mae'n bleser i weld e. Y lliwau, hollol waniaeth lliwau ar y blodau sy'n gyd. Ambell waith mae dyn ni'n gweld rhywbeth sy'n wedi gweld ys blynyddau mawr. Ond fi'n echa, yr un adar sy'n dod, mae'r wenoliaid i gyd ma nawr. Beth arall sydd wedi bod yn paso'n ddiweddar. Ring-ousels, mae cwbl o hwnna wedi paso trwyddo yn ddiweddar. Wheatears, mae'r hwnna i gyd mas ar yr arfordir fan hyn nawr. Mae lot o wheatears. Maen nhw'n nythu yn y cloddiau, yn y walydd cerrig. Maen nhw'n nythu fyna. A fydden nhw'n ma am cwbl o fisoedd, a wedyn fydden nhw off nôl i fenlle maen nhw wedi dod o'r blaen. So mae'n nes i weld nhw i gyd ma ambell waith. Gweld bod nhw'n magu rei bach a pethau. Mae'n fendigedig. Ni'n hapus iawn ar fel mae pethau'n mynd ar hyn o bryd. Ond pwy sy'n gwybod beth yw'n blaen ni. Dwi wedi gweld tipyn o waniaeth yn pethau dros yng ngoes i wir. Dwi'n meddwl, o ran personol, dwi'n credu bod pethau'n well nawr fan hyn na maen nhw wedi bod, achos mae ffarmo wedi bod yn anodd iawn a yn anffodus i lot o lefydd. Mae'r tir sy'n gweithio yw'r peth pwysig i lot o bobl, ond i finne dwi'n gweld y tir sydd ddim yn gweithio aml mor bwysig ar tir arall. So, a dwi wedi gweld lot o waniaeth yn pethau. O'n i arfer pisgota pan o'n i'n blentyn mas ar y graig, a sy'n agos gwmaint o pisgod a pethau a oedd pan o'n i'n blentyn. O sefyll rhywle fel hyn, o'n i'n gallu gweld siôl o facrel just yn torri'r gwyneb, a sa i wedi gweld hynny ys 20 mlynedd nawr. Mae'r natur yn bwysig iawn. Siwt i ni'n edrych ar ôl e, wel, ni'n gwneud gorau gallwn ni i cadw pethau yn daclus a cadw pethau fel y teip o le fyse anifeiliaid a pethau'n enjoyo bod. Wel, gadael e fod fel mae e fod, na'r peth gorau. Ond odi, mae'r natur yn bwysig iawn. Dwi'n gobeithio fydd natur bydd mwy o anifeiliaid yma, ond os nad yw hynny'n bosib achos yr newidiadau yn tyfu a pethau, dwi'n gobeithio fydd popeth sy'n ma nawr byth ma mewn 20 mlynedd. A dwi'n gobeithio fydd ddim pethau'n mynd yn llai. Os dyw popeth yn gweithio'n iawn, bydd y lle yn well na mae e ar hyn o bryd. Ond sy'n un yn gwybod hynny, achos y newidiadau yn tywydd a beth mae'r arian sy'n gael i ffermwyr i
i cadw pethau fel hyn fel maen nhw fod. Ond sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd i gweud y gwir, ond licen i feddwl bod popeth mynd i fod fel mae e nawr. Sim un man well yn y byd.